Salut, c'est Mélanie. Aujourd'hui, je vous propose de coudre cette jolie petite robe. Elle est idéale pour l'été et facile à réaliser. La robe d'été. Pour réaliser ce tuto, vous aurez besoin de 1,50 m de voile de coton pour doubler la robe, de 2 mètres de broderie anglaise, d'une bobine de fil coordonnée. Si vous avez une surjeteuse, il faudra bien prévoir 4 cônes de fil de coton assortis. Vous aurez également besoin d'1 mètre de galon coordonné, de 60 cm d'élastique plat de 3 cm de large, d'un pied de biche à ourlet rouloté, d'un mètre ruban, d'une épingle à nourrice, d'épingles, de ciseaux de couture, d'un perroquet, de papier à patron et d'une règle de patchwork. Étape 1. La prise de mesure. Pour créer cette robe, commençons par la prise de mesure. Commencez par mesurer votre tour de buste en faisant passer le mètre ruban juste au-dessus de la poitrine et au niveau des aisselles. Relevez également votre tour d'épaule. Pour cette mesure, n'hésitez pas à vous faire aider. Puis, mesurez votre tour de hanche. Mesurez ensuite la largeur de buste devant en faisant passer votre ruban au-dessus de la poitrine jusque sous les aisselles. Étape 2. Le patronnage. Le patron de la robe est composé d'un bandeau devant, d'un bandeau dos, d'un panneau devant, d'un panneau dos, de 2 bretelles. Commençons par le bandeau devant. La longueur du bandeau devant est égale à la largeur du buste devant. Dans mon cas, j'ai mesuré 44 cm. Pour la largeur, comptez 8 cm plus 2 cm de valeur de couture, soit une largeur de 10 cm. Pour obtenir la longueur du bandeau dos, calculez d'abord le tour total du bandeau en ajoutant 16 cm d'aisance à votre tour d'épaule pour enfiler la robe plus facilement. Soustrayez à cette mesure la longueur du bandeau devant. Dans mon cas, j'ai calculé 104 plus 16 cm moins 44 égale 76 cm. Sur une largeur de 10 cm, comme le bandeau devant. Ensuite, ajoutez 2 cm de valeur de couture à chacune des longueurs de bandeau. Dans mon cas, je trace donc un premier rectangle de 46 par 10 cm pour le bandeau devant et un rectangle de 78 par 10 cm pour le bandeau dos. Maintenant, nous allons calculer la hauteur de chaque panneau. Déterminez d'abord la longueur de robe souhaitée en partant de la ligne de buste, juste au-dessus de la poitrine. La mienne mesurera 70 cm et arrivera 10 cm au-dessus des genoux. La hauteur de chaque panneau est égale à la hauteur finie de la jupe, moins 4 cm plus 2 cm de valeur de couture. Dans mon cas, je calcule 70 cm moins 4 cm plus 2 cm de valeur de couture, soit 68 cm. Pour tracer le patron du panneau dos, c'est simple, on reprend la valeur totale de la longueur du bandeau dos par la hauteur du panneau, soit 78 par 68 cm. Pour le panneau devant, la hauteur est la même que le panneau dos. Pour la longueur, on reprend la valeur du bandeau devant, à laquelle on rajoute les valeurs de plis. Nous allons faire 6 plis couchés de 2,5 cm de large au centre de la pièce. On calcule 6 plis fois 2,5 cm x 2. Nous devons donc ajouter 30 cm à la valeur finie souhaitée. Dans mon cas, 46 plus 30 égale 76 cm. Place à la découpe. Nous réaliserons le patron des bretelles plus tard. Coupez les pièces bandeau devant et dos une fois dans le tissu principal. Superposez votre tissu et la doublure pour couper les panneaux dos et devant. Vérifions nos pièces avant de passer à la couture. Nous avons un bandeau devant, un panneau devant et sa doublure, un bandeau dos, un panneau dos et sa doublure. Étape 3. Le corps de la robe. Surfilez les petits côtés de tous vos panneaux. Si vous n'avez pas de surjeteuse, vous pouvez utiliser le point zigzag de votre machine à coudre. Positionnez les panneaux devant et dos coupés dans le tissu principal, endroit contre endroit.
épinglez le long des côtés surjetés et piquez à 1 cm du bord. Faites de même pour les panneaux de la doublure. Ouvrez les coutures au fer. Glissez la doublure dans la robe envers contre envers. On va épingler le haut des panneaux. Alignez les coutures de côté et repérez le milieu devant avec une crête ailleurs. À partir du repère de milieu devant et de part et d'autre de ce même repère, tracez 9 traits à la crête ailleurs tous les 2,5 cm. Formez d'abord les plis à partir du premier repère à droite du milieu devant en suivant le schéma de formation des plis. Les plis sont orientés vers la couture de côté droit. Répétez l'opération sur les repères à gauche du milieu devant en orientant les plis vers la couture de côté gauche. Pour former les plis, les repères sont regroupés 3 par 3 à gauche et à droite en partant du premier repère après le milieu devant. Superposez le premier repère sur le troisième et épinglez. Poursuivez ainsi jusqu'à former les 3 plis. Renouvelez l'opération de l'autre côté du milieu devant. Nous avons 6 plis au total. Nous allons faire une piqûre de maintien à 8 mm du bord. Repassez les plis. Étape 4, le bandeau. Positionnez les bandeaux devant et dos, endroit contre endroit. Épinglez les petits côtés. Piquez à 1 cm du bord. Surfilez les valeurs de couture. Repassez pour coucher les coutures vers le dos. Repliez le bandeau en deux dans la longueur envers contre envers. Pour former la coulisse élastiquée, faites une piqûre à 8 mm du bord uniquement sur la partie du bandeau dos. Pour calculer la longueur de l'élastique à placer dans la coulisse, on calcule la longueur du tour de buste, moins la largeur de buste devant, moins 10 cm. Dans mon cas, je calcule 83 moins 44 moins 10 égale 29 cm. Placez une épingle à nourrice à chaque extrémité de l'élastique. Glissez votre élastique dans la coulisse en faisant dépasser chaque extrémité de 1 cm sur la partie devant. Fixez-le en faisant une surpiqûre dans chaque couture de côté. Faites 2 passages pour bien le bloquer. Étape 5, l'assemblage de la robe. Nous allons assembler la robe en réunissant d'un côté le bandeau élastiqué et de l'autre le corps de la robe. Glissez le corps de la robe dans le bandeau élastiqué, endroit contre endroit, en alignant les coutures de côté. Épinglez bord à bord tout autour en veillant à bien faire correspondre les parties devant et dos.
piquez à 1 cm du bord. Sur la partie dos, vous devrez bien tirer sur votre bandeau pour faire correspondre la longueur du bandeau à celle du corps de la robe. Surfilez les valeurs de couture. Elle commence à prendre forme, cette jolie robe. Couchez les valeurs de couture au fer vers le bas. Étape 6. Les bretelles. Enfilez votre robe et mesurez la longueur de bretelles nécessaire. Partez du dernier pli devant jusqu'au bandeau dans le dos au centre de l'omoplate. Ajoutez 10 cm à la dimension relevée pour les valeurs de couture. Pour ma robe, j'ai mesuré 44 cm, auquel j'ajoute 10 cm de valeur de couture, soit 54 cm. Coupez 2 fois cette mesure dans votre galon. Pour réaliser le patron des volants, munissez-vous de papier à patron. Nous allons dessiner le volant qui sera coupé au pli. Tracez une droite égale à la hauteur des bretelles sans valeur de couture, multipliée par 1,5 pour les valeurs de fronce, le tout divisé par 2. Dans mon cas, 44 cm x 1,5 divisé par 2, soit 33 cm. Tracez un segment de 6 cm perpendiculaire à cette droite. À partir de l'extrémité du segment, rejoignez le côté opposé de la droite en dessinant une courbe harmonieuse. Vous pouvez placer des repères en vous aidant d'une règle japonaise en diminuant progressivement la largeur du volant. Veillez à respecter une platitude au niveau de la ligne de pli pour éviter de former une pointe au milieu du volant. Coupez votre patron. Pliez votre tissu principal en deux et positionnez le gabarit sur le pli. Coupez-le 2 fois. Revenons à la machine. Faites un bel ourlet le long de la courbe grâce au pied à ourlet rouloté. Insérez la partie courbe du volant dans le pied rouloté et piquez. Pour plus de détails sur ce pied, rendez-vous sur notre vidéo dédiée aux principaux pieds de biche. Voilà le résultat. Un ourlet rouloté sur des volants pour de belles finitions. Repassez-le. Vous pouvez à présent remettre votre pied de biche standard. Augmentez la longueur de pointe, ça va froncer. Le long du bord droit du volant, piquez 2 lignes de fronce à 0,5 cm puis à 1 cm du bord. Faites bien attention à garder environ 15 cm de longueur de fil en début et en fin de couture. Ne faites pas de point d'arrêt pour ne pas bloquer le fronçage. Mesurez 5 cm à chaque extrémité du galon et placez une épingle pour noter ces repères. Nous placerons le volant entre ces 2 repères. Froncez en tirant sur les fils de canette. Faites correspondre la longueur du volant avec celle entre les 2 repères du galon. Faites glisser la matière entre vos doigts pour répartir harmonieusement les fronces le long de la bretelle. Quand votre volant est à la bonne longueur, nouez les fils ensemble pour bloquer les fronces. Surfilez le bord froncé du volant pour éviter qu'il ne s'effiloche à l'usage et pour avoir une jolie finition. Placez votre volant sous le galon entre les épingles. Alignez le bord du volant juste avant les trous du galon en faisant en sorte qu'il ne se voit pas à travers. Assemblez en faisant une surpiqûre.
Faites de même pour la deuxième bretelle. Étape 7. L'assemblage final. Pour assembler les bretelles de la robe, placez des repères en piquant une épingle à 12 cm de part et d'autre des coutures de côté sur le devant et sur le dos. Épinglez chacune des bretelles sur la robe. Alignez d'abord le bord intérieur de la bretelle, côté galon, avec les repères épinglés. Alignez ensuite chacune des extrémités de la bretelle sur la couture du bandeau, à l'intérieur de la robe, dans le dos et le devant. Attention, le volant doit être orienté vers l'extérieur de la robe, vers la couture de côté. Veillez également à ce que la bretelle ne vrille pas pendant l'épinglage. Positionnez la deuxième bretelle de la même manière. Fixez les bretelles en piquant dans la valeur de couture du bandeau et en surpiquant à 2 mm du bord du haut du bandeau. Renforcez ces coutures pour qu'elles tiennent bien dans le temps. Quelle est jolie cette petite robe! Il ne manque que l'ourlet du bas avant de pouvoir en profiter. Pour éviter à la doublure de dépasser en bas de la robe, enlevez 10 cm au bas de la doublure et surfilez tout autour. Préparez l'ourlet du bas de la robe en faisant un double repli de 1 cm tout autour du tissu principal. Marquez-le au fer. Piquez à la machine. Et repassez soigneusement. Et voilà la touche finale. Que vous soyez en balade à la campagne, à la terrasse d'un café ou sur la plage, vous serez certainement la plus belle cet été avec cette petite robe bohème sur mesure.